El puente Los Grillos está ubicado en la vía Sogamoso-Agua Azul. La apertura de la estructura fue el 21 de abril del 2013. Este puente estaba sometido constantemente a sobrecargas de tránsito y más por el constante cierre de la vía, como se puede observar en la imagen. Este puente colapsó el día 20 de agosto de 2023 debido a una falla frágil del concreto que ocasionó de manera súbita la caída de la estructura. Es importante tener en cuenta que al momento de diseñar un puente desde el área estructural se debe considerar una propiedad muy importante como lo es la ductilidad, la cual permite que la estructura resista a los efectos sísmicos y las posibles sobrecargas en las condiciones más extremas sin llegar a una falla frágil. Una falla dúctil permite en el caso de un evento extremo o una sobrecarga de la estructura la evacuación preventiva del puente. Esta falla da señales de lo que está ocurriendo en los elementos estructurales en un tiempo prudencial.